pakita na. Okay na, buksan na. Na, feeds na, be, mama, be. Feeds, chicken. Oh, wag na galawin, wag na galawin. Kay pagkaon na sa manok, ah. Ching, ah. Na. Super crust, lagay dito, sa upuan. Oh, lagay na dito sa upuan, please. Biskuit na. Oh, sige na, bilis na. Oh, ano pa? Oh, lagay dyan. Resibo yan. Lagay yan dyan, lagay yan dyan. Oh, ito pa, ano pa yan? Oh, bilis na. Ano na? Oh, sabon, be. Shampoo. Sabon, oh. Sabon na. Oh, lagay na dito. Lagay dito. Oh, bilis na. Ano pa bili mo? Oh, bilisan mo. Bilisan. Oo, hindi. Bilis. Uy. Ano yan? Mamon. Oh, mamaya na, mamaya. Buksan mo muna lahat. Kunin mo muna, bili mo. Kunin mo muna. Magigibili mo. Oo, pansit. Chow na. Oo. Oo, lagay mo. Dali, bilisan na eh. Tinapay na. Lagay mo muna dyan sa upuan. Tinapay. Lagay sa upuan muna. Tinapay na. Gusto ya, pakita mo ha, Tesle. Dali, anak. Kunin mo ko. Busa na yun. Busa na yun. Ano pa? Udong. Udong. Udong na, udong. Oh, ito mantika. Oo. Ito pa, ano pa to? Ano pa to? Sardinas mo, oh. Kape. Kanina milk. Kape, mama. Milk, chinchin. Be, pakikita, be. Milk mo, be. Patingin. Wow, milk chinchin ate. Oh, milk chinchin ate, oh. Tapos, ano pa to? Oh, sardinas. Wala na. Sardinas ate. Corn beef. Dalawa, bitlog. Oo, tinapay chinchin. Magic sarap. Wala na. Super crunch. Bitlog. Ito pa, corn beef. Sardinas. Wala na. Ano sabihin mo kay ate? Thank you ate.